Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada subuh yang berbahagia ini 12 Syawal. Alhamdulillah kita dapat melaksanakan salat fardu subuh secara berjamaah dan melanjutkan pembacaan kitab Ta'arif Muntahal Hadis tuntunan sebab-sebabnya para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian berselawat kita kepada Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan anda pada mendapat syafaatnya yaumul akhir nanti. Allah senantiasa mudahkan bagi kita untuk mengikuti sunnah-sunnah beliau semasa hidup kita di dunia ini. Amin amin ya rabbal alamin. Baik, kita akan lanjutkan an Fadalah ibni Ubaid radhiyallahu anhu qala baina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qa'idun iz dakhala rajulun fa shalla fa qala Allahumma ighfirli warhamni faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajilta ayyuhal musalli idza sallaita faqa'adta fahmadillah bima huwa ahlu wa salli ala summa du'uhu qala summa shalla rajulun akharu ba'da dhalik fa hamidallah wa shalla ala nabi sallallahu alaihi wasallam faqala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam ayyuhal musalli ud'u tujab. Diriwayatkan dari Fadalah bin Ubaid radhiyallahu anhu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang duduk, tiba-tiba seseorang masuk ke masjid lalu mengerjakan salat dan berdoa, Allahumma ighfirli warhamni, ya Allah ampunilah aku dan rahmatilah aku. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda padanya, engkau terlalu tergesa-gesa dalam berdoa wahai orang yang salat. Hendaknya apabila engkau telah selesai solat dan engkau masih dalam keadaan duduk, hendaklah engkau memuji Allah yang memang dialah pemiliknya, dan hendaklah engkau berselawat atasku. Setelah itu barulah engkau berdoa kepadanya. Setelah itu datang lagi seorang lelaki yang lain dan mengerjakan solat. Setelah selesai solat, ia memuji Allah dan berselawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadanya, wahai orang yang salat, sekarang berdoalah kepada Allah, niscaya doamu akan dikabulkan. An Abi Bakr radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ma min 'abdin yuznibu zanban fayuhsinu tuhur summa yaqumu fayusalli rak'atain summa yastaghfirullah illa ghafarallahu lahu summa qara'a hazil ayah wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum. Diriwayatkan dari Abu Bakar radhiyallahu an bahwa ia mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tiada seorang hamba Allah yang melakukan suatu dosa lalu ia berwuduk dengan sempurna, kemudian berdiri mengerjakan salat 2 rakaat, dan setelah itu ia meminta ampun kepada Allah, melainkan pastilah Allah mengampuninya. Kemudian beliau sallallahu alaihi wasallam membaca ayat ini, wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, dan orang-orang yang apabila terlanjur melakukan perbuatan keji atau menganiaya diri sendiri, mereka segera ingat kepada Allah lalu memohon ampunan atas dosa-dosa mereka, dan tiada yang dapat mengampuni dosa-dosa selain Allah, dan mereka tidak meneruskan perbuatan dosanya sedangkan mereka tahu. Quran surah Al-Imran ayat Al-Imran surah ketiga ayat ke-135. Anil Hasan rahimahullah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma aznaba 'abdun zanban summa tawaddaa fa ahsana wudu summa kharaja ila barazin min al-ardi fa shalla fihi rak'atain wastaghfarallah min zalika
Diriwayatkan dari Hasan rahimahullah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada seorang hamba Allah yang melakukan suatu dosa kemudian berwudu dan menyempurnakan wudunya, kemudian keluar menuju tanah lapang dan mengerjakan solat 2 rakaat dan dia memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala atas dosanya, melainkan pasti Allah Subhanahu wa taala akan mengampuninya. Hadis dari Al-Baihaqi dan Syu'abul Iman. Demikianlah pembacaan ke-ta'alim untuk hadis. Itulah sifat sebenarnya para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang kita baca, kita dengar dapat kita pahami dengan baik, dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Berdoa doa kepada penulis, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.